Tuni kong lah nop video in ah Mante koici pausak ding cihte hi. En phei ni. မင်္ဂလာပါ။ ကျမက စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်က စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ A masa in ah Google ah pai ding. Google Chrome ah. Studio DID ci-in ah search ding in ah, hih tengah click ding, mek ding, tua ciang hih lengah AI video maker mek ding, tua ciang login ding maw. Tua ma in ah i email pen honsa koih ding maw. Tua khit takte i login. I Gmail maw honsa om leh hih continue with Google mek ding, tua hi leh sign in kul nawn lo. Tua ciang i Gmail hong suahna tua pen mek leuleu ding. Tua khit tak ciang hih tengah hong dotna maw, what do you want to use the ID for ci-in. I ut peuhpeuh kitel thei maw. Ken bel hih personal use pen hi ni maw. Tua hi in ah hih tengah ei deih peuhpeuh kitel thei in ah ken pen film maker, video editor mek maw. Next. Tun hih teng mek ding in ah tua khit tak ciang professional social media account. Tua ciang I am done, take me in mek ding. Tun ah hih pen a tua sung teng hi ta maw. DID sung teng. Hih create video mek ding. Create ding. Tua khit tak ciang hih tengah man tampi tak om, man i deih teng tel ding maw. Nang hih teng pan man tel nuam kei leh zong man dangte zong kila thei maw. Tuni bel hih sungate hong lak phot ning. Tun ken hih tel ding hih, hih nung tel ding in ah tua khit tak ciang in ah hih tengah i deih teng at ding maw. Gam tuamtuam lai ah amau gam tawh kisai maw, gam tampi tak om. Zolai om lian nai lo ahih man ah Myanmar, Kawl lai tawh at ni maw. Nila le tiha om in ah numei ahih ciang ah nila tel ni maw. Tua khit tak ciang tengah Kawl lai tawh at ding maw. Kia, Kawl lai tawh. Kawl lai a kingah lote ading Google ah zong Mang lai tawh at leng Kawl lai translate te zong kila thei maw. A aw ngai sin thei maw hih tengah. မင်္ဂလာပါ။ ကျမက စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ I deih kei a leh hih a laite laih kik thei, a lai pen a sim ahih ciang a. Tun deih tak ahih ciang a tengah generate video mek ding, tua khit takte generate mek leuleu ding. Tun ngak ding maw, yang kipei lai. Successfully ci, tun a en ni maw. မင်္ဂလာပါ။ ကျမက စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ Download ding. Tua khit tak ciang a download khin ta in ah tun pasal khat zong deih lai. Pasal a pau ding. Tun den a copy kik ziau ding hia. Burmese tawh hihsak ni maw. Zopau om nai lo ahih ciang a. Zopau tawh ciang lem Zopau om lo. Tua pen a kik ah maw. Zopau tawh koici khum ding cih a kik ah en ni la, tuni pen a khum baih a ol dan. Tun pasal ahih ciang a tiha pausak ni maw. မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်က စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ Tua ci ni maw. Tun a generate video mek ding, tua khit takte generate mek leuleu ding. Tun ngak ding maw, yang kipei lai. Hong leuleu ni ei leh pasal a zong. မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်က စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ Deih, ei cia download maw. Tun ka download te pen hih tengah. Download te en ni maw leh. Hih tengah om ei. Yang kuat khat yang liam za. Tuni a numei pau pen maw. မင်္ဂလာပါ။ ကျမက စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ Nang hih pen Kawl pau bek hi lo, hih lai ah a om pen pau tampi tak om maw, laih thei ziau. Gentehna, amau lai na at theih kei leh zong Google Translate pan pai ding, tua pan translate thei. Tun pasal pa. မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်က စကားပြောတတ်တဲ့ ဓာတ်ပုံပါ။ Hoih lua mate, leitung pen khangto, mite i, mipilte i nasepna khantohnate a hoih a, i zat theih ding tampi tak om maw. A deih tek dingin lamen ning. Tun ah a kik ah mailam ah kong koih lai ding pen. Hello, dam maw Zomi? Kei pen Man a pau thei ka hi hi. Hello, dam maw Zomi? Kei pen Man a pau thei ka hi hi. ei awte khum ding maw, ahih kei leh tun bang Zopau om nai lo ahih ciangin Zopau koici khum ding cih mailam ah zom kik ni. Nong etsak lungdam. Hih video hoih na sak a leh subscribe tawh thang pia in. Mailam ah video kik ah kimu ni maw. Lungdam.